Selliseid kahjutustamiskeskusi on Eesti peale kokku kolm. Üks neist asubki siinsamas Pärnu haigla kõrval. Kuidas haiglad enne seda oma nakkusohtlike jäätmetega majandasid ja mis nad tegid nendega? No, tõenäoliselt käis ikkagi see pigem nagu teiste jäätmekäitlejate abil. Ja ei oska seda päris varast perioodi kommenteerida, et nende nakkusohtlike jäätmetega toimetati erinevalt, et olenevalt nende jäätmete iseloomust. Et süstla nõelu valati kipsi ja ladestati siis tavaprügilasse ja kõikide nende jäätmekategooriate jaoks olid omad käitlusviisid, aga noh, et ütleme nii, et see jäätmekäitlus on aastatega arenenud. Meie jäätmed liiguvad majast põhimõtteliselt ülevalt alla, ehk siis meie jäätmete kogumise ruumid sealhulgas ka nakkusohtlike jäätmete kogumise ruumid asuvad nullkorrusel ja jäätmeid me kogume, siis neid, mis patsientidega kokkupuutes tekivad võimalikult oma tööprotsesside ligiduses, ehk siis protseduuride ruumides ja need siis liiguvad nakkusohtlikud jäätmed liiguvad nendesse kollasesse kogumisnõudesse, mis on teravate torkimate jäätmete jaoks ja need jäätmed nakkusohuga, mis ei ole teravad ja torkivad, lähevad siis kollastesse kottidesse, ehk mis paiknevad siis kottiraamidel ja on kaanega suletud, et nad siis ei oleks kokkupuutes ümbritsevaga. Sealt liigub prügi edasi korrustel paiknevatesse jäätmeruumidesse. Sealt toob need ära majandustöötaja Reimo Ruul. Täna teeb ta juba teist prügitoomisringi. Ja lõppkokkuvõttes nad jõuavad siis meie kahjutustamise keskusesse. Seal nad siis ohutustatakse, ehk siis kahjututakse. Selliseid kahjutustamiskeskusi on Eesti peale kokku kolm. Kui majandustöötaja on prügi kahjutustamiskeskusesse toonud, võtab tööjärje üle siinne kahjutustamiskeskuse operaator Anatoli Vetkin. Praegu paneme kummikindad, kuna me ei tea, mis see kõik sees on. Ja siis on aeg hakata masinasse nakkusohtliku prügi panema. Praegu on igasugused jäätmed. Siis jäätmed sükkel on nii, lähevad nõelad ja muud. Siis paneme tasi jäätmeid. Need on igasugused kiitlid ja ühekordsed ja kõik asjad. Asja on selles, õhk on täis ja tuleb sujuvalt teha ja prillid on selle jaoks ees, et kui mingi vedelik kõik ei viskaks välja ja ei läheks silma. Võt nii, nüüd ta on korras. Nii, vajutame automaatrežiimi peale, kontrollime andmed ära ja nüüd start. Aga kuidas selle masina tööprotsess siis täpselt välja näeb? Et masin iseenesest kujutab endast kombineeritud sterilisaatorit ja see steriliseerimisprotsess ongi siis see protsess, millega need jäätmed kahjutustatakse ja see koosneb omakorda siis mehaanilisest purustamisest, keemilisest steriliseerimisest ja kuum steriliseerimisest, et sellisest kolmest protsessist koosneb ta ja jäätmete mass, mis sealt masinast väljub, on siis tegelikult siis nakkusohuta ja tegelikult sellest siis moodustab nii-öelda siis tavajääde, mida on võimalik kasutada kas jäätmekütusena või ladestada tavaprügilasse. Siin selles masinas saab ühes tunnis hävitada kuni 25 kilogrammi nakkusohtlike meditsiinilise jäätmeid ja saadav tulem on tegelikult ohutu, ehk võib minna olme prügi hulka. Kindlasti on erinevad kasutusvõimalusi nende jäätmetega edasi toimetamisel, aga meil need jäätmekogused, mis tekivad, on võrdlemise väikesed ja nende hoiustamine ja vahepeale ladustamine ei ole meil praegu nagu selles mõttes prioriteet. Et meil on ikkagi prioriteet on nendest jäätmetest ohutult vabaneda ja seda eesmärki ka meie kahjutuskeskus praegu täidab. Nii, Anatoli, masin on nüüd töö lõpetanud. Mis edasi saab? Masin tegi oma tsükli ära. Nüüd lülitame masina automaatrežiimist manuaali ja vajutame õige nuppu peale. Nii. Kaan lahti, tõstame kaane ülesse. Ja mis me nüüd seest näeme? See on nagu minu tolmu ime ja sisemus. Võtame nüüd välja tõmbe ventilaatori. See on pakendus, masin läks tööle. No ja proovime.
nüüd tuleb see viimane protsess. Nii, kas seda võib muidu käega puudutada ka või? Et kui ma nüüd katsun, siis... Ehk kui ennem olid siin nõelad... Nõelad, kiitlid, igasugused... Nõelad, verised, jäätmed, siis nüüd plasmas, on... Plasmas kõik ja nüüd on see kõik on nii... Ja see on nii ohutu, et... Jah, ta viieks pürgi pärlist. Ja ma ütlen, et see tõesti näeb välja nagu minu... Tõesti näeb välja nagu minu tolmuime ja sisu, kui mul tõesti ei ole seal süstlaid või asju. Nii, aga nüüd spotliku või pärast kaalu peale. Kaalume ära, jah. Kui ennem läks sisse 15 kilogrammi nakkusohtlikku kraami, aga siin tegelikult päris palju, see on 9,3, ta ütleb. Ja mis te nüüd sellega edasi teete? Edasi ta läheb konteinerisse ja kord nädalas läheb prügimäele. Tähtis töö. Keegi peab tegema. Muidu upumisi teate, mida siis ära.